Kasureku 2 Safety Tips. Kung may sanganing kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureku 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureku 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureku 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureku 2, serving better for you. Kasureku 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poko mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 Tipid Tips. Maggamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment.
Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as in hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad as in poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang porma ng power generators as in kan coal hydro as in geothermal power plants as in mga renewable energy sources aro kan solar, wind as in iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Sa itong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Kasureco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. Asin man an man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente nin huli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ng presyo ng coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. Asin ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, asin pagmantenir kan sa tong mga pasilidad asin linya, 8% sana. Kasureco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2.
Kasureku 2 Safety Tips. Kung may sanganing kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureku 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ng boradol harani sa linya o kawad ng kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureku 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureku 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureku 2, serving better for you. Kasureku 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 Tipid Tips. Maggamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Dinadara sa Indo kan Kasureku 2 Camarines Sur Electric Cooperative Incorporated ang programang Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo, sabay na nadadangog sa RMN Naga 91.1 DWNX FM asin 1296
DWNX-AM, ang satuyang kooperatiba sa radyo. Maantabayanan sa oras na alas 9:30 sagud alas 10:30 nin aga kada aldaw na Biyernes. Ang satuyang kooperatiba sa radyo. Sarong regular na programa kan Kasurekados na may obheto na makataong giya sa mga paraantabay kan DWNX na maintindihan kan lambang konsumidor kamos na kalakawan kasatuyang kooperatiba ning kuryente. Partikularmente ang mga bagay na mataong kagianan sa maray na iribahan sa lado kan sa tuyang member consumers. Ang hunta direktiba kan Kasurekados, asin kan maneamento mga kasama sa tuyang makakaibanan si Senyor Renier Opa Bukay, ang opisyal na tagapagtaram kan sa tuyang kooperatiba. Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao. Diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay. Sa takbo ng buhay, kami lagi niyong kasabay. Di titigilan. Kasama maray na pagkaaga sa Saindo Kabos sa Aldaw na Friday. Tingin pa ang katipiran. Pizza 18 ka na bulan ka na Agosto. At Taon 2023 mga kasama. saan Ini po ang edisyon kan aasahan. programa kan Kasureko 2 ang satuyang kooperatiba sa radyo dito po sa DWNX. Aming tagumpay. Lado teknikal niya si Radyoman Ray Gomez and syempre ako po si Radyoman Manny Basa. Mga kasama, Ganda ng pagkakataon. sa lado kan Kasureko 2 niyaon po dyan ang IMJ and syempre ang birthday boy ang satuyang partner Public Information Officer kan Kasureko 2 Mr. Renier Pupa Bukay. Happy birthday partner. Yan, good morning Tabi Radyaman Mani. Salamat. Pambira talaga sa birthday. Happy Yan, birthday. Thank you. Hindi ka nagigiro nga eh. Nabo ko ta maggirong. Yun na yun eh. Nainutan. Kung taga-digdi ka sa RMN, Oo. may tradisyon digdi. Ano? Iya, maray na lang. Maray na lang taway-taway ka Nauso dikit. ang araw. Kaya yaon dyan, obligado kita. Iyo, dahil birthday mo, may regalo, ano? May regalo ka. Hindi, may regalo an accomplishment kan Kasureko 2. Ano, congratulations. Ano? Si mga accomplishment nindo dyan. Pag una ko pa ito, may regalo ka. Pag nagilingan kita. Yeah. Yung partner. Yan. Thank you. No, sa Gabos. May nag-text naman yan sa Satuya. Yan. Salamat sa pagbati. Pero ang importante, yan, makasimbalan kita. Makapagpasalamat sa laog ng sarong taon. Nakalipas na naman sa Satuyang buhay. Yeah. Papadagos kita sa pagserbisyo sa Satuyang mga member consumer owners. Dahil iyo po yan ang sinumpantang trabaho. Yan. Ara mo daw partner. Apo. Yes, Naapera kan sa tuyang mga lineman. Ika konsiderado man na bayani kan bilog na area kan Kasureko 2. Ano? Yan. Napupukawan pagkabanggi. Yeah. Nate-text na reply apera kun mayong signal sa area mo. Ano? Sa katurog na. So, iyo. Yan. Kaya, Naghahagad kita ng dispensa. Yan. Nabanggitan mo naman Tabi Radyaman Mani. Actually, kasubanggi na kulon nagpaabot sa kuya ning siyempre, problema sa kuryente. Mayo man iba. garoan saro dyan si Radyoman Paulo Papa. Garo yan. Yan. Good morning. Kay Papa P. Yan, Papa P. Yan, good morning. And yan. suggestion, Tabi, bago ang tema ta, Opo. magsimba ka man sa Ocampo ta. Mapiesta. Iyo. Mapiesta. Ay, Antidisperas ata. Iyo, Para ta 20. Domingo pati.
Pwede man magduman gayud sa imo ta Domingo man. Ano? Taga-Naga ako. Sabay. Sige. Ayo. Happy Fiesta. Happy Fiesta. Pigpaagi ko lang para mabati taan mga kababayan mo duman sa kampo. Si mga pinsan mo, nakakulay ta. Yan. Si picture mo baga. Iyo, sabi ko, pigbisita ko lamang ang sa kong mga kabaro, ano. Ay, mga healthy foods to. Ay, iyo. Gulay, ang pamahawan ka to, talagang mga root crops. Iyo, tama-tama to. Siram yan. Tama-tama to sa imo, takadakol mong gibo, ano. Energy ang kaikuan. Energetic ka. Okay? Congratulations man sa tuyang kooperatiba. Bali Kasubanggi nag-celebrate. Dapat August 10 ang foundation anniversary kang Kasureco 2. Pero pinagmauot po kang sa tuyang board and management kang Kasureco 2 na iselebrar po yan August 17, kaya Kasubanggi, igwamang kitang dikit na kaurugmahan, selebrasyon, para at least mataanan taman ng onra si mga empleyado na nag-service sa tuyang kooperatiba sa haloy na panahon. Yan, igwa kitang 35 years awardee, si Sir June Poliente. Yan, gusto sabihon, sa edad niya ngunyan, ang 35 taon kaya tig-alay niya sa Kasureco 2 para makapag-service sa tuyang mga member consumer owners. Yan. Dakol, congratulations man sa Milaor Minalabak Sub-Office. Yan. Highest collection best and collection efficiency. Pambira yan. Magkaroon na hawaan mo ako. Best collection efficiency for 2 consecutive na matibay. Iyo. Ang Milaor Minalabak Sub-Office. Sisay ang pwedeng umaunta kaya na presenting actually, nakatuka? gabos na personahe kang Milaor Minalabak Sub-Office. Yan. Kung bako duman sa mga frontliners, sa mga namamayo dyan, poon sa meter readers, mga linemen, sa mga collection heads, complaint officer, syempre sa area supervisor, South area manager, yan. Pagtarabang-tabangan congratulations man sa iba, ginibo man nila si Gabus, paagi, pero talagang mas naglataw itong effort ng Milaor Minalabak Sub-Office. Nagulog kitang awardee, yan, from Payor Awards, sa mga member consumer owners. At yan, babasahan ko po, igwa kayong mga DA pa naka-claim, ang magiging sistema po kay ini, kung saan po kamong lugar, halimbawa ngayon sa Tinambak, o sa Siruma, yan, pwede tanang ipadara doon sa sub-office sa Siruma para din na po kamo magpasiring sa main office kang Kasureco 2. Yan, good morning kay Sir Jojo Chavez. Yan, gantabay. Yan. Mayo sir plano. Yan. May trabaho kita ngunyan. Yan. Thank you. At least naipaabot man sa tuloy ang mensahe. Si Kuya Bong Baraga, nagpapaabot man din na happy birthday sa imo. Wala ko mga rin mapashare kita dyan sa Paibong Kinalas. Yan. Anytime dyan. Anytime. Pero masirap mag-higop ng sabaw. So, bago mauran. Iyo. Speaking kang uran, garo may epekto na naman to, pero di ko aram kung may laot ng panahon ba. Yan na si Manang Inid. Yan, congratulations sa Gabo. Siguro at yan, babalikan ta naghahagad akong listahan. Ikaw kitang Best and Meter Readers. Meter Reading Awards. Tama, igwa. Si mga teams na nag-champion. May igwa. Igwa. Yan. At yan, kada area, yan. Congratulations. Si mga nagkaranta, Kasubanggi, yan. Matitibay ang boses. Pakonsuelo sana. Yan. Si iba, for the effort, congratulations man sa mga nangganang dahil nag-imbitara Yun na pala siguro ito. Pero yun na to
Gariyo na. Kabali na siguro doon sa handa takasuod handa kang kasoreko doon. Bakit ito? Para sa gabos ko. Garo nagtipid. Ayun, kasabay na po ko ito. Yan. Sige. Iyo po yan. Ano? At yan, babanggiton tagirara yan. May importante kitang announcement nun yan na pagkaaga. Bago po si Gabos, may mga nagpa-follow up kaya sa Satuya. Ito pong nangyari kasuudma, pasado alas 5:30 ng pagkahapon, dyan sa Barangay de Rosario, Naga City. Igo po kitang duwang poste na si initial pong investigation bali bago magpuon si foundation anniversary celebration hindi sa Casoreco 2 na padalagan kita dyan sa may Del Rosario na kung saan may poste po kang Casoreco 2 duwang poste na nabanggaan o si initial po kaya bangga pero ito pala nasabitan kang wires. Yan may hiling sa tuyang live streaming si nangyari. Si may nagsasabi kaya nasabitan si wire kang telcos. Si iba nabanggaan. Yan ongoing na. Okay. Yan ganyan. Re-restore na. Kasubanggi nagkakapera pong barangay si nawaraan ng kuryente from si mga sakop kaining feeder ayan, nahihiling tangon yan matibay talaga si ninagihan na nandun sa bago and anyway, thank you sa IMJ yan, mahihiling ta po iyo po yan si pangyayari yan, kung mahihiling po nindo talagang si Garo, sabit talaga medyo may distansya man si poste ang tendency po kaya pag nasabitan si telcos si mga kable kayan, automatic pong mahihila si poste kang Casoreco 2. Ini po sinagkausa ng halawig na power interruption, kasuudma, and si iba po naagahan, napaagahan na. Dahil po idi sa pagsabit, kaning truck na ini sa linya kang telcos, nadanyaran po si duwang poste kang Casoreco 2. Ang affected po kayan, feeder 51 from Del Rosario, pasiring po din sa Upper Barangay kang Naga City. And nagkaigwaman kita ng momentary power interruption sa feeder 52. Yan. Kaya nawaraan mang ng kuryente ang feeder 52 dahil nagibo kita ng paagi, ng remedyo, para mag-resume si ibang mga barangay sa upland, sa Upper Barangay kang Naga City. Yan. May hiling nagkausap po yan ng halawig na traffic, problema sa traffic o kasuudma. Hanggang po ngunyan, tigigibuhan na pong paagi. Ang importante ngunyan, kay puhan tang maribayan po ang posting ini. Yan, naghahangad po kami ng dispensa, lalong-lalo na po itong yaon sa may Zone 1 kang Barangay de Rosario, Naga City. Dahil sinda po si naka-experience ng mag-agang nawara ng kuryente. Yan. Siguro kung mahapot ng duration, dahil kung may naghahapot kaya hanggang anong oras, siguro after completion po kayo anytime na matapos tayo nag-boost. Pero sa hiling ko kaya, as of now, ongoing si patrabaho before mga 7 or 8 a.m. yaon na po nakadeploy na si crew ni Casoreco 2. Once na matapos po ini, automatic po mabalik ang satuyang supply kang kuryente sa feeder 51. May tig-transfer kita from feeder 51 to feeder 64 to San Felipe. Kaya nagkaigo kita ng day po mababa sa duwa o tulo na momentary power interruption kang feeder 64 San Felipe to Pacul. Ayun po yan sa tuyang coverage area. Yan, halat-halat lang po kita. Gigibuhon po kang Casoreco 2 sa paagi po kung sa tuyang mga technical personnel ang makakaya ninda para maibalik po tulos ang supply kang kuryente sa mga apektadong lugar sa Barangay de Rosario and Upper Barangay kang Naga City. Okay. Balikan ta po itong sa tuyang mga announcement, si mga accomplishment and igwamang kitang nagkaigo kita ng planning session pala kang nakaaging August 15, 2023. Ano po, ginibo po yan, hindi sa Crown Hotel, na kung saan tiga
partisiparan po yan kang mga board of directors, ano, sa tuyang mga board of directors ang may higos kang direktor kang Kasureco 2. Yan, siyempre sa pamamayo yan kang board president kang Kasureco 2, si Engineer Gay Loreto Pagines. And yaon man ang sa tuyang acting general manager, si Engineer Edgardo Piamonte. Yaon man po ang mga department heads, yan, department manager, division supervisor, may mga section heads man po duman, and union officers. Ano po, ang theme po kayan, performance beyond expectations towards sustainability and quality service. Ano po, yan, tabi radyo man mani. August 15 yan, kang nakaaging Martes. Yan. Sunod man kayan, ikagawa man kita ng seminar, ano, kaya lang, ay sabak, ano, seminar po yan, para at least mas ma-enhance ta pa si kaaraman po kang sa tuyang mga members kang committee kang back, procurement, yan, as in iba pa po, pinagpartisipara naman yan kang mga employees, may mga board of directors man, nag-attender man dyan sa tuyang board president and sa tuyang acting general manager. Yan, iba pa? Yan, from National Electrification Administration, si speaker po kayan, nalingaw ko si pangalan ni attorney. Nalingaw ako. Basta si attorney, ano, thank you. Yan. Okay. May naman. Okay, pagsungko ni Ina, kang nakaagi pong August 16. Yan. Pero ang kagayunan ko niyan, nag-abot si Ina, hindi sa Kasureco 2, August 16, mag-aga siya igdi. Yan. Siguro sa pirang taon ko sa Kasureco 2. Sa kanan naman lang nasundan, ano, na hindi po nagpaaga si Inang Peña Francia. 16 nag-abot ng morning, naghali po siya ng 17 ng morning, ano. Kaya yan, dakulang ondra po ini sa Satuya, at least nabisita na naman kita kan sa tuyang Inang Peña Francia, ano po, na at least magtanang kita ng kusog, na mas pang magibot ang satuyang trabaho, ang satuyang serbisyo, mas pang mapagayon sa satuyang mga member consumer owners. Yan. And diretso na si celebration kang foundation 48 ano, foundation anniversary kang Kasureco 2. Yan. May naman siguro. Okay. Congratulations giraray sa mga Prompt Payers awardees per district. Pag sinabing Prompt Payers awardees, gusto sabihin tabi radyo man mani, ini si mga konsumidores ng kuryente na paka-receive tulos kang bill, ano, insigidang nagpasiring sa opisina kang Kasureco to para magbayad kang sa iyang babayadan sa kuryente. Yan, congratulations, ano. Ang kada saro po kay ni, di ko na po babasahon gabos, ano, si iba kaya nag-claim na. Ining mga babasahon ko po, ini si mga di pa nagki-claim, ano. Arog kay ni sa Naga North District, ki Laurio Edison, yan, siguro by Monday na, ano, pinakasigurado by Monday, holiday Monday, pwede man sa aga pero half day lang kay sa aga, pero pinakasigurado siguro Tuesday, yan, August 22. Sa August 22, o kung bakante po kamo sa August 22 hanggang August 25, yan, kung available kamo sa mga aldaw na yan, ining mga apo dun ko po, ano, sa Naga North District, Laurio Edison, Nathaline Shane Morales, Teresita Capardo. Yan, Teresita Capardo. Ini pong mga nabasa ko po, magpasiring kamo sa Naga Area Office sa maabot pong Tuesday, August 22. Yan. Yan. Naga South District, Romeo Caballero. Yan. Romeo Caballero, Rogelio Rojo, Lorena Anduesa. Yan. Sa Pili District, ano, pag Pili District,
duman ka mo sa barangay Anayan, Pili. Romeo Meluna. Yan. Romeo Permeluna. Artemio Magdaraog. Yan. Artemio Magdaraog. Gregorio Bacardo. Yan. Magpasiring ka mo sa Anayan Pili sa sub-office me sa maabot pong Martes, August 22, 2023. Milaor District, Manuel Santiago and Ernesto Ronda. Yan. Magpasiring ka mo sa Milaor, Minalabak sub-office next week, August 22. Yan. Sa Minalabak, congratulations, gabos nag-claim. Sa Canacman District, Tomas Arejola. Yan, Tomas Arejola and Roel Perez. Yan, pasiring ka mo sa Canacman, Magaraw sub-office para mag-claim ka mo kang 1,000 pesos. Sa Bumbon District, Aida Aguilo. Yan. Aida Aguilo. Yan. Magpasiring ka mo dyan sa Calabanga, Bumbon sub-office. Alan Sarmiento and Liza Diniega. Yan. Diniega. Yan. Magpasiring ka mo dyan sa Calabanga, Bumbon sub-office. And ay gawa mo palang Calabanga District. Okay, Calabanga District, babasahan ko po Elizabeth Bilasoro and Emma Villar, Merlina Molina, Christian Riquinta, and Ronnie Abner. Yan, magpasiring ka mo dyan sa Calabanga, Bumbon sub-office me, yan dyan sa Calabanga. Si mga taga-Tinambak and si Ruma, dyan po ka mo sa Barangay Santa Cruz, Tinambak, dyan sa sub-office me. Oscar Moreno, Mary Carmel Albero, Salvador Mandani, Roberto Ibarrientos, Rowena Gumba. Si Ruma District, Raymond Signer, Mary Rose Bello, Roberto Tumutorgo, Joby Pilarta, and Abrinito Celeste. Yan. Magpasiring ka mo sa opisina mi sa Tinambak si Roma sa office. Yan. Okay. Siguro next week na upon August 22 hanggang August 25. Yan. Kung ano pong bakante po nindong aldaw dyan. Magdara po ng valid ID. I-claim po nindo ining 1,000 pesos dahil saro kamo sa mga Prompayor awardees kang Kasureko. Tungo niya na ika 48 foundation anniversary kan sa Tuyang Cooperative. Okay? Okay. Yan. Okay, collection advisory. Sa maabot pong ngunyan kaya working bukas kita si gusto magbayad. Bukas po ang Kasureko dos ngunyan dahil working holiday kita. Holiday pa. Working na lang to. Anyways, ayan. August 18, bukas po kita from 8 a.m. to 4 p.m. ang sa Tuyang collection. Business as usual, si Gabos na sa opisina kang Kasureko 2. Pero sa August 21, Monday, yan, long weekend pala, tabi radyo manmani. August 21, Ninoy Aquino Day, Lunes po yan, sarado ang Gabos na collection, as in opisina kang Kasureko 2. Mahapot kita kung holiday po yan. And yan, so Tuyang live streaming, may link si schedule ta. Schedule po kang GCP from 6 a.m. to 6 p.m. na power interruption. Affected po kayan ang entire halos area coverage kan sa Tuyang Kooperatiba, mawawara ng kuryente. Kaya sarado man po ang Gabos na collection offices ni Kasureko 2. Pero si gusto magbayad, kung nakareceive na ka mo ng bill dahil August 21 na po ini, nagpupunan sa Tuyang reading period is August 19, every 19th of the month. Kung nakareceive na ka mo ng bill, gusto na rin magbayad sa mga bayad centers, payment channels si Kasureko 2, online payment channels si Kasureko 2, pwede po kita dyan. May link to yan sa Tuyang live streaming. Ayan. Igo kitang Maya, GCash, True Money, Save More, SMC Tinaga, yan, LCC.
Yan, igwa man kitang bangko. Si gusto na magbayad. Online bank. Yan, accredited payment channel si Kasureko to. Sa mga bangkong kapartner ta. Madali lang. May nag-message. Bank of Commerce, Queen Bank, PBCom, BDO, UCPB, Malarayan, Rural Bank, Union Bank. Yan, pwede po kita dyan. Bisitahon lang ang sa mga portals. Yan, pwede kitang makabayad dyan sa pagikang online online banking transaction ta. Yan. August 28, holiday man. National Heroes Day. Advance information na po ini. Holiday po ini, pero bukas po ang satuyang gabos ng mga collection offices. Yan. Collection lang po, si usual na transaction ta, itong sa new connection, siniba pa pong mga transaction sa Kasureko to, di kita ma-accept kayan. Payment lang po, ang bukas lang is collection office kang Kasureko dos. Yan. From 8 a.m. to 4 p.m. po yan, sa maabot pong August 28, 2023. Garo ka na holiday ngunyan na August. Yan. Okay. Tabi Radzaman Mani. Ano pa? Okay. Okay, Powerades. Good news. Wow. Gusto mong good news mo na, Tabi Radzaman Good Mani? news mo na. Ta birthday mo. Okay. O sige, regalo ko ini sa gabos Sige. naman. Consumer. Yan, the birthday ko ngunyan, aldaw na ini. Ang pa-birthday ko po sa gabos member consumer owners ng Kasureko dos. Dahil lang po, syempre, sa satuyang kooperatiba po ini. Kumpara po kang nakaaging bulan na July 2023, na yaong po sa 10 pesos, 0.37 28 centavos per kilowatt hour sa residential consumer ni Kasureko 2. Ngunyan pong August 2023, ang satuyang taripa sa kuryente nasa 7 pesos, 0.3772 centavos sa residential po. Yan. Gusto sabihin tabi Radzaman Mani, nagbaba kita ng poco mas o menos nasa 3 pesos po. Yan, may hiling tayan sa satuyang live streaming. Sa low voltage, kumpara po kang nakaaging July 2023 na nasa 9 pesos, 0.4975 centavos per kilowatt hour. Ngunyan pong bulan na Agosto 2023 sa low voltage, nasa 6 pesos, 0.4419 centavos per kilowatt hour. Poco mas o menos nasa 3 pesos ang satuyang binaba. Yan. Sa high voltage, kumpara po kang nakaaging July 2023 na nasa 8 pesos, 0.6995 centavos. Ngunyan pong bulan na August 2023, nasa 5 pesos, 0.7217 per kilowatt hour ang satuyang power rates. Nagbaba po siya ng almost nasa 2 pesos, 0.97 centavos. Yan, ang dahilan po kay ni inot na inot po, hababa po si presyo sa wholesale electricity spot market, sinabakaltang kuryente, tabi Radzaman Mani. Panduwa po, may bago pong ruling na pinaluwas ang Energy Regulatory Commission sa gabos ng mga distribution utilities. Kabali po ang Kasureko dos, na kung saan igwa pong kasuguan po duman, manunungod po sa time of use rate o TOU rate, tigsunod po kan sa tuyang kooperatiba. Pero inimbagay pong ini, sabi tangani, ang pagbaba po kang presyo kang kuryente, gusto sabihin baka mag-expect po kita na magpapadagos-dagos na po ang araw kaining hababang taripa sa kuryente. Maging vigilant man po giraray kita, maging ready, dahil ang presyo kang kuryente, ining mga binabakalta sa tuyang mga power suppliers, variable po yan. Gusto sabihin, anytime pwede siyang maglangkaw, pwede man magbaba, nagbabari siya, mayong fix. Halimbawa, ngunya na bulan na Agosto, nagbaba kita, dahil nababa man, barato man, sinabakalta ng kuryente. Baka sa masunod na bulan, ng September, pwedeng maglangkaw o pwedeng mamantinirgiraray ang presyo na nasa 7 pesos. Kaya pangadji kita na maging positibo sa nasa tuyang
pananaw tabi radyo man mani o sa tuyang isip pag-abot sa taripa sa kuryente na anytime pwedeng magbaba o pwedeng maglangkaw. Ano po? Siyempre, kitang mga member consumer owners, dapat maging preparado man kita pirmi. Ano po? And man gustong sabihon na nagbaba po ang satuyang taripa sa kuryente, ngunyan na bulan na August, hababa man ang satuyang babayadan. Tabaka naglalaom si iba na nagbaba nga si taripa sa kuryente. Nag-expect na hababao na si babayadan sa kuryente. Si Bilta na marirecibingon yan. Nakadepende man po girarayan sa satuyang magiging konsumo o itong inaapod tang kilowatt-hour consumption. Dawa po nagbaba ang power rates ngunyan na bulan na August na nasa 7 pesos na lang. Kung ang satuyang kilowatt-hour consumption naglangkaw, nagdoble, nagtriple, normal po ang satuyang babayadan, halangkaw man po giraray. Kaya yan, papagiramdam kita. Nagbaba si rates, naglangkaw si kilowatt-hour consumption halangkaw man giraray sa tuyang babayadan. Kaya kung hababa ang rates, hababa man sa tuyang kilowatt-hour consumption, bulan-bulan o kanya na bulan na Agosto, mag-expect kita na hababa man po ang satuyang babayadan. Yan, tabi radyo man mani, kung mamamantinir ta na hababa ang satuyang konsumo, mas maray. At least, kung sakali man magtaas next month, at least mantinido man girari ang satuyang hababang babayadan sa kuryente. Wow, mga good news, ha? Good news talaga. 3 pesos. Kaya, ito yung binaba. sige po, dagdagan tapakan pagtipid, tabi kasamang Rener, kung may mga luma kitang appliances na ipairahay po yan, mga katabang, bako po akong technician, kundi dako lang bagay. Anyway, mabatin lang ako, saro lang, may Sige po. pigduhol si Radyoman Ray Gomez, hali po sa technical, may nag-upload so bago taano po tadai maapudan ang telephone line kan Kasureko. Siguro ma-update kita tabi kasamang Rener. Si landline. Si landline may naipaabot naman yan sa Globe. May problema Trunk line data aram pag kung di siya naka-upload ka sa UDMA, may problema talaga. Inot na inot si mga signal kang internet. Kasuudma nakadamay kita tabaka kabali yan duman sa nagbagsak na poste. Tapos ngunyan may coordination naman kita sa Globe ining landline itong sa tuyang hotline numbers dinagsa po ning upload kasuudma dahil duman sa nagkaigo ning problema tabi radyo man mani na duwang poste na nasabitan si wire kang telcos nagka-tiriko si poste normal po talagang dakol ang ma-upload si volume kang nag-a-upload sa tuya nagwa-follow up yan, dakol po talaga. Hanggang ngunyan, nag-aarapod pa. Kung sakali man, tabi radyo man mani kung ano si concern niyan, siguro may ipaabot na siguro sa satuya ngunyan. At least masimbaganta sa paagi po kaning satuyang programa. Or kung may gusto siyang ipaabot sa satuyang manehamento and board kang Kasureko mas maray tabi radyo man mani. O baka problema lang sa kuryente. At least magibuhan taning jabor. Sige po, ipaabot po ang consumer na nag-text taga Urbanpur, Kiburak. Okay. Urbanpur, Kiburak. Sa nagiging problema ta dyan, itong pirming nasusulo, itong linya kang kuryente. Yan, ipapaabot naman yan sa Satuya. Kaya lang, ang urban po baga is pa man turnover sa Kasureko 2, pero nagtatabang na kita dyan sa pag-restore kang supply kang kuryente. Yan. Bali na pag-urulayan naman po yan and sana solusyonan sa tabang po kang LZ Yunaga. And sa Kasureko 2, willing man kita mag-ayuda basta si cooperation lalong-lalo na si cooperation kang mga naka-start dyan sa Urban Kiburak. Okay. Ayun man agad. So, thank you sa nagpaabot tangarigma aksyonan may nagpapaabot yung birthday. Happy birthday sa imo Sir Rener. Hali po kay Madam Maria Teresa Santos. Si Ma'am. Thank you po. Teacher po siya. And si Dang Lee. Good morning po Radyo Man Mani. Happy birthday po kay Sir Rener. Gabos maganda yung birthday
Oo. Nagpapaabot man, happy birthday si Juke Emmanuel Martinez and Dangcor de Luna. Risa ng salitan ko Okay. yan. Okay? Mhm. Sige. Oratyan, bottom line, may mahagad akong reaction sa imo kan pagbisita mo sa Sangguniang Panalawigan. Sige po. Okay. Oo. Nakaulik ako sa unma si Bukal. Kulang kaya si oras nindo naaraman taman ito. Si Bukal Pulmanaog siya po ang nagsurat sa Endo. Actually pig-acknowledge ang kasureko to sa pagi ni OIC nagduman pala ang President OIC kan kasureko to, sir, good morning, and duman formality garo nakasalang kamo. Bottom Opo. line, ano po ang pinaka gustong paliwanag kan kasureko to dapit sa brownout na sinasabi duman sa Pili, Camarines Sur? Okay po, inot na inot Tabi Radyo Manmani ang pagpasalamat po sa mga membro kang Sangguniang Panlalawigan kang Camarines Sur. Ano po, lalong-lalo na si Bukal Paul Manaog, yan, isin pag-iriba niya, na naimbitaran po ang satuyang kooperatiba, ang satuyang acting general manager, at least masimbagan, may hayag, asin may ipaabot man kang Kasureko dos, si mga kasimbagan asin si mga plans and programs mananungod po sa implementation kang mga programa sa pagpapagayon po kan sa tuyang distribution lines kang Kasureko to. Kabali na po sa mga concerns, ito pong mananungod duman sa power interruptions. Saro po yan sa naihapot sa tuya. Asin nasimbagan man po kan sa indong lingkod, asin pag-iriba po sa paagi po. Ang kairiba ko pala duman, Tabi Radyo Manmani, si Engineering Department Manager Engineer Alex Cruz. Gawin man po ang South Area Manager si Sir Manny Rojo. Siyempre, ang sa iyang supervisor sa Pili, si Sir Fernando Pupa. Yan, naipaabot sa tuya si concern sa Feeder 52, na kung saan talagang may mga report sa tuya, Tabi Radyo Manmani, na nagkakaigwa po ng mga power trip offs. Gusto sabihin, may mga pirang minuto na duration kang pagwara kang kuryente tapos mabalik. Saro po yan sa nahihiling ta na kaipuhan na resolveran tulos kan sa tuyang kooperatiba dahil ang Feeder 52 kaya, for the information kan sa tuyang mga member consumer owners, ang Feeder 52 po, po niyan hindi sa 14 BA sa Del Rosario, nagtigusupply yan Palestina, nagtigusupply niya Palestina, Kadlan, Karoyruyan, Tinangis, and San Jose. Yan lugar na yan. And may portion kang Dalipay, Milaor, I think Kapuknasan, Kabali pa, and may portion din kang hindi sa may slaughterhouse at kang Pili. Yan, abot po dyan ang tig-supply kang Feeder 52. Pag-abot po duman sa mga issues na pag minsan nagkakaigwan ng mga power trip off, saro na dyan itong makusog na kikilat, Tabi Radyo Manmani, na na-experiencean ta, nakabali po ining Feeder 52 sa nawaraan maning kuryente. Although bako lang Feeder 52 sa nagka-problema ta, Feeder 56, human, nagkakapirang feeders sa area coverage ng Kasureko to ang naapektaran. And itong power trip off na nangyayari, nakuha ata si problema, hindi sa may, I think, Hacienda Salamat, yan, na nakakuha pa yan, hindi sa tuyang Feeder 52. Yan, may nakuha kita dyan problema. And kabali po itong upgrading ta na ginigibungon yan, conversion from single phase to three phase line, hindi sa may Karoyruyan going to Tinangis, Pili. Yan, saro pa yan sa tigigibot ang permanenteng solusyon dahil ang nangyayari po, ining Feeder 52, talagang yaon dyan, Tabi Radyo Manmani, itong mga darakulang komersyo na kung matatandaan ta, si mga display center kang mga sasakyan, si mga ibang mga commercial and industrial na
establishment, yaon po din sa pili ng unyan. Na yun na po ang tigisuplayan kang feeder 52. Kaya tigihiling ta, saro dyan itong programa ta sa load balancing dahil may mga pattern kaya tabi radyoman mani, sinabi paabot sa tuya, tigihiling ta duman sa mga oras na itong ibang commercial establishments, industrial, sin iba pa, pag nagluya si sendang konsumo tapos naglangkaw si demand hindi sa mga residential areas, duman po nagkakaigwa ng power trip off. Kaya saro yan sa pigihiling ta, nagkaigwamang kita ning pag scan kang linya, kung igwaman mga possible na pwede talagang nagkakausa ng power trip off. Iyo po yan, tabi radyoman mani si update ta and si permanenting solution and si saro pa itong ginigibutang pakiki-coordinate sa mga LGU barangay na magkaigwa kita ng memorandum agreement dahil majority talaga sa nagiging problema sa linya kang kuryente ito pong vegetation, itong mga nakakatama sa linya na kung saan po kaya ang satuyang linya is overhead lines, bare wire siya, anything na pwedeng makatama sa linya kang kuryente pwede pong magkausa ng power trip off. Kaya pinapakusog ta po siguro luluway-luwayan ta ini tabi radyoman mani itong pagkakaigwa ning MOA kang Kasureko to sa LGU barangay, iyo bagay ni tabi radyoman mani si programa kang Kasureko to na ang ma-provide po kang laborer si LGU barangay ang mabayad sa barangay si Kasureko to para magsagibo ng clearing of lines. Isabay nila naman sa mga programa nila sa barangay aron kay itong I think clean and green program. Igwa pa kayo tabi radyaman mani. Itong mga ito bagang mga malinig ngayon sa barangay. O at least kung sakali man nagkakapira kaya si Objeto Taigdi. Inot itong may mga mayong trabaho sa LGU barangay, si mga konsumidores maning kuryente ni Kasureko to, matatabangan ta na magkaigwa ng empleyo. Dahil talagang dahil po kinakaya sa ngunyan, dahil sa kadakulan po na lilinigan, nagkakaigwa kita ng mga massive clearing of lines, mga task force na binibilog ni Kasureko to, bako pong suba-suba ang satuyang sakop ng barangay nasa 258 barangays, sabi radyoman mani. Kung sabihin, hindi mo pa natatapos ining 258 barangays na magsagibo ng clearing o paglinig kang linya, itong binayaan mo o si nainot mong natapos, ngunyan nagtutubo na naman. Kaya pinapakusog ta po itong coordination to sa mga LGU barangay. At least kung may tie-up kita, natatabangan ta na itong mga mayong trabaho duman, si Kasureko to nasisimbagan man itong problema pag abot duman sa vegetation dahil nalilinigan si sa tuyang linya, mababawasan ta itong power interruption na nangyayari. Kausa po kang pagtama sa linya kang kuryente kaya ning mga sanga siniba pa pong pwedeng magkausa po ning power trip. And ang publiko, dakulang bagay na nakakapaabot na igwa ng araw kaya na sitwasyon na tumbang sanga sa Kasureko to tangarig ma-actionan na tulos tabi kasamang Renel. Iyo po yan at iyo nga na yan ang kagayunan ngunyan dahil napipicturan maski po bagay itong mga may sawa, may tuko, may gamgam, nangirisi. Yan, although talagang makangirit, kung ilingon mo talaga, ang sitwasyon na may nakatama ngayon kung ano ngayong bagay ngayon dyan, miski may sawa ngayon, nagrani ngayon sa linya, tapos nawala ang kuryente. Gamgam. Kang panahon, dayan tigtutuba din ngon yan nahihiling na. Makangirit, pero yan ang realidad. Prone ang tatuyang linya kang kuryente, dawa anong pwedeng makatama dyan na pwedeng magkausap po kang pagwara kang kuryente. Correct. So yan, tabi kasamang Renner. At least nadangog kang publiko si napag-orulayan duman po sa Sangguniang Pandalawigan. So nagpapasalamat giraray kita sa imbitasyon sa Satuya tabi radyoman mani. Dakulang bagay po ini, at least nagkakaigwa ng pag-urulay-ulay.
Yan, dakulang contribution po yan. Dahil may mga suggestion at igihiling ta, i-take tayo na positive sa satuyang kooperatiba. Dahil malay mo itong mga suggestion, comments sa satuyang serbisyo, malay mo iyon na yan ang mas pang maparahay ang satuyang serbisyo tinatawag sa satuyang mga member consumer. Yan, solusyon. Ipaabot na dahil man pwedeng magparahire sa nanin kadakol-dakol naman power ang Oo. Kasureco 2. Kaya Tama po. kaipuhan ng Tarabangan. Dahil may standard po kitang tigsusunod. Ano po, ang iba kaya, ano daw nga kung mag-hire nga kamong dakol na empleyado. Yan, para sa karaman po kan sa tuyang mga member consumer owners, sigo po kitang standard na tigsusunod na kung sa inyo po yan itong 350:1. Ano kung gusto sabihin, 300 na member consumer owners sarong empleyado. Nakadepende po yan duman sa satuyang build consumer. Yan, kaya may ratio po yan tigsusunod tabi Radyo Manmani base po sa standard kang National Electrification Administration. Yan. Kung ma-hire, kumbaga magkakaiba magkita nin MOA between barangays, ma-allocate ning a certain fund para sa inda, kung Yes may po. kadikit Tama na po yan, gratification. Tabi Radyo Manmani. Yes po. Babayadan po per span ang kontrata kayan. Tabi Radyo Manmani. And si LGU Barangay ang mapalakaw po kayan, siyang ma-hire kang mga tao. And ang kagayunan igdi, ma-assist man po giraray si Kasureco 2. Pero mababawasan si tao niyang ma-assist dahil iba na po si ma-execute kang pag-clearing. Halimbawa, sa sarong barangay, may naka-assign lang kitang sarong crew na yung ma-isolate po kang linya. Kung sasabihin, pupunduhon ta si supply kang kuryente duman sa barangay na kung saan nagsasagibo ng clearing of lines. Dahil man po papabayaan kang Kasureco 2 itong mga matrabahong, mga maputol kang mga sangakang kahoy. Sabi rin. Baka mag-expect, baka mag-ano kaya, kuryente ngayon. Kaya puhan taman si safety kang sa tuyang mga konsumidores ng kuryente na tig-hire po kang barangay and babayadan po kang Kasureco to si LGU Barangay. Okay. Malinaw po. Taygong mga arog kayo na mga question. Okay. Oo. In DCP power interruption. Okay. So bago nabanggitan ta na tabi Radyo Manmani na August 21, 6 a.m. to 6 p.m. Affected areas, entire Naga City, Kanaman, Magaraw, Bumbon, Calabanga, Tinambak, Siruma, Milaor, Minalabak, Park Kang Pili. Sa Pili po ang apektado, ining Palestina, Kadlan, San Jose, Carayuroyan, Tinangis. Iyo po yan si mawawara ng kuryente. The rest po kang barangay kang Pili, may kuryente po yan. Maliban na lang duman sa mga nagkabarangitan kong barangay. Ang rason po kay GCP, corrective and preventive maintenance. Ano po? Iyo po yan. Kaya mag-prepare kita. Kung mainit ang panahon, siguro pwede na mag-swimming ka yan. Kung dahil man, maglaog kita sa mga malls. Bago lang duman sa 10,000 ang limit. Sa tuwing grocery. Kung may kwarta-kwarta, pwede. Yan. Baka member ka na duman sa man. Oy. Yan. Dahil na available ang mga hotel ngunyan sa panahon na ini. Iyo. Pera Sarap pa yan. katong mga saradit. tama Gusto ka. sabihin, Fully booked na. Fully booked. Sa kamag-andaman ang Kasureco at sarabay-sabay po ang gamit kayan. Yan. Okay. Igwa pa kita, in GCP pa ini, August 26, Saturday. Ang affected po kayo ni Pili 20 MDA, 7 a.m. to 9 a.m. And 5:30 p.m. to 6 p.m. Yan. Ang apektado po kayan, entire municipality kang Pili, except San Jose, Kadlan, Carayuroyan, Tinangis, and Palestina. Yan. Ang rason kang in GCP, isolation of Anayan, Lagunoy, 69 kV line, and refilling of SF6 gas of power circuit breaker. Yan, sara dito na kaya
UNC Rasoninda sa pagkaaga inong 7 a.m. to 9 a.m. Pagkahapon si Rasonin kang NGCP reconnection o Banayan Lagunoy 69 kV line section. Yan, tabi Radyo Manmani siguro i-post na lang ini after kang programa ta. Okay, bye. Okay. Award. Okay, ma-play kita tabi Radyo Manmani kang nakaagi pong August August 2, August 3, August 4 nagkaigwa po ng celebration kang 54th foundation anniversary kang National Electrification Administration and kabali po ang satuyang kooperatiba sa naghakot ng awards. Kaya yan, pwede tang ipaluwas mo yan tabi Radyo Manmani. Dala na po ninyo ang yung mga receiving award. Next electric cooperative is Casoreco 2. Casoreco 2 is the recipient of the Golden Taguitap Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction. The electric cooperative with fully liquidated subsidy fund. The EC with high AGMA attendance. The best in collection efficiency and the top performing EC awards. Congratulations, Casoreco 2. And 4. Philreco Awards from the Wars. Casoreco 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award Platinum Seller Award. and Prompt Payer Award. Likewise, Casoreco 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award Occupational Safety and Health Excellence Award, and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Casoreco 2. Okay. Yan, tabi Radyo Manmani. Pira ni 11. Congratulations! Yan ang sinasabi kong award nindo na para sa birthday mo niyan. Ini pala. Oh, yeah. Igwa talaga kita, Igby. Ini sa baba. Yan. Okay. Okay. Basahon tagirara, top performing electric cooperative for attaining AAA rating in 2022, sorry. 2022, last year. Ano po, si mga basis taga ini. Best in collection efficiency, yan sa effort kang satuyang mga collection offices. Electric cooperative with high AGMA attendance, yan, yung mga nakaaging AGMATA. Electric cooperative with fully liquidated subsidy fund, rural electrification program distinction. From NEA po yan, si mga awards. From Philreca, Philippine Rural Electric Cooperative Association, Platinum Stellar Award, from Payer Award, Member Consumer Honors Prime Participation Award, Occupational Safety and Health Excellence Award, Member Consumer Honors Champion Award, and ang panglast, Outstanding Radio Program Excellence Award. Yan, congratulations. Wow. Radyo Manmani, Iyo. sa IMJ. Yan, sinibaba pong naging parte kan sa tuyang kooperatiba. Ay, kan sa tuyang programa na sa tong kooperatiba. Wow, naging matrayon po kita kan sa tuyang programa. Tabi, kasama ng Riner. Okay? Yan. Nagpapasalamat po kami sa gabos ng mga member consumer owners kang Casoreco 2. Na kung saan, kung bago po for dahil sa Indo, sa tabang po nindo, sa tuyang kooperatiba. Yan, naman tinirta ang halangkaw ng kategorya na tinatao po kang National Electrification Administration. And dahil maatin, ining gabos na yung mga awards na ini kung bago po for dahil sa Indo. And syempre, sa board and management kang Casoreco 2, sa mga frontline employees na nag-aatubang sa tuyang mga member consumer owners. Thank you sa gabos and sana padagos-dagos po kita sa pagsuporta sa tuyang cooperative. Okay na? Okay. Happy Fiesta. Happy Fiesta. Sa birthday. Happy birthday niya lang da sa imo. Yan, okay. Sa mga pag-iriba. Happy Fiesta sa kanaaman, sa nakaaging aldaw. Yan, and happy birthday advance happy birthday kay Chief Tanod, Director John Paul Santa Ana, ang nagsisikat na vlogger ngon yan. Bago lang sa Calabanga, sa Bicol region. As in iba pang nasyon. Yan. Thank you. Sabi Radyo Manmani. Happy birthday. Okay. Giraray. Okay. Ikaw naman siguro. Okay na kita. Okay na. Okay, thank you sa gabos na nag-antabay. Kinulang ni kitang oras
antabayanan po ang UNC. Ano? Bawi na lang ang UNC. Dean Kenzie Jimenea, yan, good morning. Sa ngaran po, Kamanimento Kakasureko to, sa pamayo po kantamuyang Board President, Director Gay Loretta H. Pabines, and syempre sa satuyang Acting General Manager, Edgardo Peamonte. Hindi po si Renner po Pabukay. Salamat po sa oras and God bless po sa Gabos. Thank you po sa oras at tinapon nito. And sa IMJ Interactive. Thank you po. IMJ, congratulations sa Kasureko 2. Asin sa programa ta po live ang Satuyang Kooperatiba sa radyo. Masunod na UNC Lado Technical. Yan po dyan si Radyoman Bray Gomez. Ako man po si Radyoman Manny Basa. Tatak Arimen, Radyo mo nationwide. Next electric cooperative is Kasureko 2. Kasureko 2 is the recipient of the Golden Daguitaw Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction. The electric cooperative with fully liquidated subsidy fund. The EC with high AGMA attendance, the best in collection efficiency, and the top performing EC awards. Congratulations, Kasureko 2. And 4. Fenreco Awards from the Wars. Kasureko 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award Platinum Seller Award. and Prompt Payer Award. Likewise, Kasureko 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award Occupational Safety and Health Excellence Award, and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Kasureko 2. Kasureko 2. Kasureko 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureko 2 para maaksyonan asin da magkausanin da kulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ng boradol harani sa linya o kawad ng kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Tipid Tips. Maggamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini
Kini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaimang kaipuhan asin maliwanag na. Kini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2.